tu, hih kul hnakte hih ngang khaw, bawn kul hnakte bawn tu ing, hih kul hnakte hih hlen ngang khaw, bawn kul hnakte bawn tu ing. Bible kin siar hnak, kawhhran pui ah Bible kin siar hnak neta lamai hmasa zarh lamai kin siar hnak Maikah a lianpui, Profet Maikah a ngan hnak a lianpui 6 a cik niu 8 hnak niu siar tu ing. I lo i Bawipa amah in a pha le, a pha le, a pha le bawnruai a nuam hnak tu i rel zo i, a pha le bawnruai a nuam hnak tu i rel zo i, amah in i cangruai nuam hnak tu a dik cang bawn le ninghiau hnak nei le thin hniat a cuh niu in Pathian thawn vak tlang khiah i tlawm niu, theti selai tangtu remcang am ni maw tin i um a cia. Amah in nin cangruai nuam hnak tu ti sawn selai, nong sawn thei pang, ning cangruai nuam hnak tu pakhat hnak ah dik cang, a dik cang mi bawn, pahnih hnak ah ninghiau hnak nei, hehe, ngaihhar hnak tin khai ti thil i, ninghiau hnak tin khai ti thil i le ngaihhar hnak nei, mercy, cami nei, cen hniat a cuh niu in Pathian thawn feh tlang khiah i, Bible cianghlim Pathian a kin pe hnak, kin siarmi he hmuifu ah a dim ciami i ei. Tunia ah BCCM vum ah a thar in hmuifu um tu seh. Sawngen a sing. Pa Pathian nangmah naih hla ze. Tunia bang caan pha he 2023 zarh neta ber, nipui nia neta ber, tun banga songlawi le ang le hiam ngai a nangmah thawn a pawlkom dun tu in pumkhawm hnak caan pha kin pe man na hnenah ang hnak thu na rel i ing. Kumte tu liam ruah rau i pai i hang, 2023 khai ti a pai a um tu lo hang i, duk le in khai, si le in khai tawk tu lo hang i ing, ka rel men ma maw, i lo le thli lakah a um men ma tu hnak thuanthu bang a cang tu hang i, catu nangmah ai na bawn hnak i le Ecclesia lianpui 3 ah zei hmuahhmuah in caan nei na ti bangin, cami tu na dik cang zia le na thu he kin sang hiam ta, hiam ta lo in khai a khau zia tu hemi kum bo nia khai he a takin lar man in na hming thangphat in um tu seh. Bawipa kin Pathian kum tu bo tu i catiang pan kinmah minung lala khai kin bo tu zel men ma lai i, kum lek i lo minung khai kin nun he pai i, a inn a phui le a pai tu lo mi tu nangmah thu songah a um ngah tu, nangmah na sang ngah tu te lek he kum zangza a pai lo in nangmah thawn rori in um tu in thu kin tiam i si. Cami tu tu nia ah kin rauthla ah na rauthla in kin rel leh tu lei ciang filik rawi in kin ling ngah hnuah sang ngah in kumte bo riah ro lek i lo kin nun hnak khai bo riah ro a haihawh a ben fangin tu leipua lel leh tu i ing ti he, ciangin David siangpahrang pa in leilung vum kin nun a com zia he kin rel tu lei catiin mifim ah kin cang tu i a ti hnak he kin nunpui ngah ngaingai ai, Bawipa nangmah ah na ben ngah a, nangmah ah tlum ngah tu rori in tunia thuthang pha te, kin nun hnak te, kin hiang cingkim te i tu seh, kin kawhhran member a veksen khai i tu seh, na kut songah ap dun in nang na lo per tu, na ciang rauthla in thu kin cuk tu, ninghiau na kun in ang hnak thu na rel in, autu Jesuh Khrih hming in sawngen i ing Bawipa kin Pathian. Amen. Hemi Maikah laibu he Jeremiah te, Isaiah te thawn san khat a ngan hnak i, Israel te he Pathian kutcak rauhsia va tia sing, leilung vum ah a cang awng lo hnak thil tampui cang ruai a cia, lungpui in ti suak ruai thul. Nelrawn ramcar ah mana sang thawn a cawm thul, va nimsa thawn a cawm thul, a kedawl tiang khai a kau lo a cia, a angki tiang mot lo a cia, hnawm lo a cia, Catiin kum 40 song Pathian a mangbangza a sun ah mero in aircon phangai pe a ca, zan ah meipui in heat phangai pe a ca, catiin khor hluahhlo a tiamkam Kanaan ram ah tlumpui. Cami hnuah ah Israel te lungruh hnam tiin amah Bible ah a rel bang a lungruh dokalh hmang hnam mi phalo heti tluka ninsik na pui a cia, zeikhai i nam lo i si tiin Pathian rawhnak thleng manin sal ah tang leh ber i hmaisa ah khia saklam ram Israel hnam 10 te he Assyria in lang hmaisa a cia, Judah he zuah ngio lai, Jerusalem he Pathian khuapui i mana hete he i lamtang lel le na rawn ni maw tiin camkhat tu iang i le na pui a nau Israel ang pah thotho in Pathian lamah lel hiam thotho lo a cia. Netaber tu Babylon sal ah dah ve thotho i cami laklawh niu ah hemi Micah hnenah Pathian thu thlengmi i le sual sirtu i Judah ram te he nin unau Israel te bang an in cangtu i sual sirtu i sual sirnak he Pathian a dai a cia, Pathian a bawnhnak hmuahhmuah tang hih le thla i sim. Hih kulhnak te hih le thla i sim, ca ben bawn nin ruai hiamhnak te he bawn le thla i sim, ca tiin Pathian in nin ngaithiam ngai khaw, ca a tumtekhnak te he hiam niu in tluang niu a nin vum ah um tuhnak khaw tiah thu a thleng hnak i, ca tu tunia ah kon tiin kin nunhnak ah thazaang lang ve a sing maw? Israel te bang a lung kin ruh ve aw im ti niu hmaisa ber ah thu nin zawt i hiam a cia. Kum 2023 ruat tui law Pathian a kong kin hoihnak ni khat pah 2023 January 1st ni khat nia pah in tun December ni 30 ni khat tawn ne, a nia neta ber song hmuahhmuah. Tunia ah laingantu i Pathian ai a phathnak, hmuifu nan cohnak kin ti salai. Ngan tam, ngan zo lo nei tu i sing. Hrekkhat te salon tu a tam ze ca hih tu lo i sing. Hei bia la sing. Ca kin rong ei hnak hmuahhmuah le kin sum le pai hmang hnak hmuahhmuah te, kin hiam kin ang te, a vek sen he ngan sing lai ngan zo lo i sing. Cami lakah zei sawn i Israel te bangah zei kin cang de ti fangah ang lo hnak cik ciril ni um he lian ruai dek de i sing. Cami he Pathian a daih lo hnak i le hmuifu siar thiam lo a, hmuifu lo, sorry, thil pha lo sawn he minung te siar thiam ngai i sing. He kin kawhhran niu khai sik a sing khaw kum pana tu kin buai ngai Sang Lian Uk nu tang a pong mawi lo na pui a cia. Pathian songlawi tu hnak ai tu salai, a man kha i ling thiam tu salai. Thlanmual lamah tang thlakul tu ni sing maw ti dinhmun rori i sing. Kin dinhmun kum thar ruat le a sing khaw. Amah khai he a aw, naupang aw zak rin hiam lo, dawngkham aw zak rin he a zo lo tiang rori a kin hnawm i khaw. Ca Pastor hrangah tu ruat kul tam ngai na ing, kon ti tu i, kon ti tu ti tiang a te sik kin cang pang liau hang salai. Tunia thang ha kin cang thei man a kon ti ṭawl dun tu i sing, a kon ti in a mawi ber in le a pha ber in bawn tu i sing ti tam ngai kai tu thu ruat man zo ing. A hrekkhat te khai ruat nin um ing. Ca ti dinhmun rori i sing ca i nu khai kum thar pah in a tuitu in a thluak thahri por man in CT scan te kin yaih ruai a cia, a yaih lo in kin um hnuah thlakhat tha tho lo, a tho rori tho lo, a um a, ca tiin hmudun thiam lo hnak rauh ngai thleng in, Indiana lam tiang a feh a, tlung hiam lo tiang, aw he i pa i sik lo hang, i pa in zei i nam lo, sik khai i hiam lo ti tiang a, taksa ur lek i lo, thinlung ur hnak thawn a, kin dinhmun khai pha lo ngai, ca lo khai innsang tam ngai he, a phunphun thleng kul lo le feh kul lo hmun khua dangdang feh khai kin tam ngai. Ca tia innsang he bathlah biar a kin um na pui ca tun kum bo ah tu innsang ṭen kin sik fang a hiam niu in a hrekkhat te salon tu inn pha pha a kin ruat ban lo tiang tiang sawn a Pathian a kin hai i. Hallelujah. Nuncak hnak pha pha. Carole King te vak tlang hnak pha pha te. Hrekkhat ten fa mawi ngai ngai na in, a hrekkhat ten nuncak in, A hrekkhat in a phunphun maw, mi bawm ben hnak dinhmun tiang sawn ah kong kin hoi timi te, he teng ah Israel mi te Pathian a kong a hoi dan in hemi kum khat niu 20, 23 niu le kin sik fang rin he Pathian ai kin vum ai a pha hnak he siar zo lo i sing, a hming thangphat in um tu seh. Hemi Chicago ah hemi lai te i heti a hiang thuanthu com ni niu nin rel mi he, cami ai a ngan mi ti he rel lo, a caan a sau tu zei man zei khom a ngan tiang rel lo, ca vai khat vai hnih fang a, a ngan tu tiang i lo le a hming tiang he i sual de ca, cami sual man a minung pakhat a rauh ngai a, i vum a, khia i rinsan hnak tlok awng sek a cia poi ti ngai ing tun nia tiang ah, i na pui le a Bible thu i lo man hiang ni niu i rel fang in lo i ling thiam tu i lai kin sermon he tun san thawn a peh ruai i hiam ze man a Bible tu a rei ze man in kum 3000 maw hrekkhat te kum 2000 maw a ngan mi ca tun kin thawn a thla kep a khia a kak a tam ze man a nong ruai tu hnak ah hemi niu te he, tara ah hmang de hnak ing le hemi Illinois ah Illinois, Chicago, sorry, Chicago ham DC, sorry, Freeport, Illinois timi ah mi pakhat thi awng a cia mi nei nung ngai. Amah te san lai ah dollar khu se ya thawng tawng ting tan tan, dollar 244,000, dollar 2,000 tu tam ngai cami san lai ah tu. Ca tluk rori a nei a cia ro cung tu tu um lo i. Ro cung tu tu amah in ngan lo man a ei sukhai pe lo in um a cia a thih hnuah kum 59 fang in a hming DC Stover timi pa he a tupa i le third generation, amah in third generation tiin ngan man, cami pa he tawk nga a cia sini tein a thu zong zong cia a tupa peupeu i ti a hmuh fangin hemi dollar 24,000 he check pakhat a nga ta cia ca tiin ro co nga i ca tiin milian ngai ah cang a, ro cungtu ah paisa tam ngai nga i ti he hmutu i sing. Cami i rel hiam mi tu zei ti fangin tun nia ah Pathian a ro kin pe ve a cia. A liam cia kum 2000 ah Jesuh Khrih songin a sangtu te vek sen tu Jesuh Khrih thawn a ro co pui rori vancung ram ah fapa dinhmun, vancung mi te a co ban lo mi fapa dinhmun rori a kin co ruai a cia, cami co ngah te maw, mituai Chicago i milian pa tu a third generation a tupa a ro te cung ngah kin in khai he Jesuh Khrih cross a kin bawn sa mi he tun nia nang le kei in cung ve i sing. Sang hnak thawn lang thil i sing. Cami tluk ah a songlawi tu um lo i hang. Tan 20 ta in, tan kadi kada ta in, dollar he USA pumpuluk ai dollar hmuahhmuah ta in Jesuh Khrih song ai kin co mi ro he a songlawi sawn i. Hallelujah. Cami tu hemi Maika song ah a rel mi i le cati tluk a nin sik, cati tluk a i fa rori, i mi thlan rori a nin pe, a cia, nin daih lo a cia, i thu he el i si, zei khai i nam lo i si. Tengah tlawm niu Bible sik bet a sing kho, amah a rel bangin a cik niu 4 pa in 7 tiangah, a cik niu 4, 7 timi tu Maika 6 kin sik man a cik 4, 7 pa in maw i mi te nin par, nin vum ah i bawn mi te he ruat le cuk i Egypt ram pan pa in nin hoi a cia sal tang hnak an nin tlan ing. Cen nin hmai ah nin maniu lek ah nin thanau tu i daih lo man, kong hoitu pha Mosi bang mi pha nin pe ing. Cen Aaron bang puithiam pha le Miriam bang te nin kilkhawltu ah nin hmai ah feh ruai ing. Cen maw Israel mi te, Moab siangpahrang Balak in nin iksik ze man a Balaam ruai in Balaam hmang in orsia hnak, camcuk hnak thlengtu seh tia nin cam khai siang lo a cia lehlam hmuifu nin pe, lehla sawn ah dah ing, cati tluk ah nin he nin it a cia kong nin hoi, nin mar nin ling awng lo mi hmun ah kong nin hoi, hmuifu nin pe ing. Cati rori in i hei i si maw? Cen sik cu ki tunia ah dan nin pe hnak bangin raithawi hnak te tu bawn i si khaw. Hemi Kawl paw dawn niu mana i ang tu wa i sim. I lo le tu a thawng a zaza i pe mana i ang tu wa he i sim. Hemi he a ruat kin kul ngai. Hemi Israel te he Pathian tu hei nga ngai lo. Ina puica bal khai pia pa. Hnaphet chun tia singtun lai pon in tu pahnih pa kop hiam ngiau miphun i le cami ah raithawi hnak he nei pah ṭiau i camana Malakhi lamah tu ning i dul i ti. Lang tu sek i Isaiah songah tu nin khuang te, nin kita tum hnak te, nin hri nei hri aw suak khai khai i ning i dul i, Pathian bia ning, khia a dan menma tia sing, dan Moses a pe hnak maw, Moses a ruai hnak dan ang menma a thinlung pe lei lo, nun hnak taktak a um lei lo a, nin pe hnak hmuahhmuah tu a thawng a za rori a, i pe hnak he, kei a i ang tu wa i sim. David siangpahrang pa hemi thu he ling manin Sam 51 ah Pathian in raithawi hnak tu le me in raithawi hnak he cohlang lo a cia, Pathian a i cohlang mi tu a kekkuai mi thinlung. Maw Bawipa nangin a kekkuai mi thinlung tu zei kom in khai hnong awng lo i si. Kin pon in tu hnong he zei ni maw? Zei kom in khai zangtak awng lo i si tin maw? Cami he Pathian a daih sawn hnak i ti he hmutu i sing. Camanin hetengah, cami te a bawn lo mana Israel he, a bawn lo hlei ah amah te songah zei um i ti fangah a cik niu 9:11 songah hmutu i sing le misualral pawl inn ah sualralnak hlawnthil nei i si ti. Hlawnthil he pha lo. Dan anga khia a thianghlim niu a paisa si lo tia sing hlawnthil khawl i si ti. Duhhamnak. Cen fihnungza simi tahnak tawi a um hrih lai. Piran he lenmah 12 fanga pi khat. Ca ani te tu lenmah 10 dungah pi khat cang ruai ngiau hang. Tahnak. Cami te um i si cen cuai lung, cuai sualral nei i si ti, cuai pahnih. Mah hrangah tu a rit ngai a lai, ca zuar tu fang tu a zang ngai. Kawlram lamah hmang de sing maw, ṭin ṭawng pahnih pathum aya. Ai caan kul ngai de, khia motor, i pa motor nei man ka khai maw ngah de ca. Khia hiang cingkim, Kalimiu hiang cingkim, fangte nin khualam khai kawi awng ṭai ṭau de ing. Ciangah ṭin ṭawng he a phunphun um. Ca he tah kul de, tah kul de ca, a la tam ngai kua de na maw? Pi hnih hnih, pi thum thum kua, hrekkhat te tu. Ca, hrekkhat te tu, khuabawi inn ah dah te a hmaan pakhat. Ca, khuabawi inn ah i lang ta tu i ti ca, lang a ca, kaih le khaw ca thawn zuar a ca. Ca khai Kawl puaisa tia lo kin zawl sek de, Laimi te thin i ur tu nia tiang sual sir in khai Pathian i ngaithiam tu lo i timi tu he mi tel tu i. Kin khai fang ngah fang tu, khauh yi tam ngah fang tu, paisa lut ve ang tu, ca fang ca, motor dim zungzau tu kin daih de man, Kawlte he ṭin ṭawng pali panga keng ve de motor vum ah, ca he mu ka khuk ve de, ca vai khat in rei lawng zo i bang. Ca he ṭin ṭawng tah fang ani te thiam ze, a khuk ni va ti liu ti liau e. Ti fang tu zang, teng khum liau ang hang ṭin ṭawng tu. A nem ang liau. Ca thawn a phiah, ca he bang ang e, he thawn hmang tu ti. Au ya. Kin mai sawn rin he a lian sawn yang he puaisa te ai he hmang sawn tu ti ca. Khuk lang le fang tu pi hnih thung ti hang ca. Pi hnih sung thliah thlau hang tang khat cang maw. Cami he hetengah um i ti. Cuai, tahnak hmaan lo, tahnak dik lo, dip thawn mi, khia, u le naute he tunia nang le keimah khai i pahnak sing, kin thinlung a borhhlawh dan ruat cuk i. Kin pha thil lo dan, khia, cik ciril niu a kawi cang zai. Rul bang a kin am hmau ung khaw vuk cuk tu, thua ve cih tu. Nang ce, cami na hetengah a relmi, dik lo hnak lo lek nin thinlung ah pa i si, heti tluk a kong nin hoi kong in Israel te nin dik lo dan, cama nin ti, nin daw tu lo ing u le naute Pathian he a dik cang na, a pong bang a bawn sual tu daw lo law law, cami tu tengah hmu a cia, cama nin, kei in khai dan nin tat tuh ing. Na sual pawl ruangah ṭhing ko ka lo tuah ding. A ṭhi cian ngai loneliness, ṭhing ngai in na heih tuh ing. Cen na ei ding nain na puar lo ding, poi ngai, ei ṭeṭo ca kham lo. Bible pakhat ah tu than tuh na pui si ca, zei khai khawl ngah tu lo si, zeiman tifang na khawl hnak dip an hia he kuai. Tun san na sing per ṭeṭo, two job, three job, per a cia kin tham cuang lo. Ca he zeiman i tifang a Pathian hnenah ang hnak, Pathian thu niau a um lo man i sing. Kin Pathian a kong kin hoi hnak hmuahhmuah. 2023 ei Pathian kutcak hmuahhmuah hi hal lo a cia. A cam li a kin vai mi he, cami he khawl ṭeṭo in khai. He, kin kawhhran minung kin tam hang lo, tam hang lo ti khai kin tam ngai pah, tam hang lo ti tu fang le kin tam tam lo, tam ngai ti tu fang le kin tam lo. Mak ti ngai nang kin kawhhran he 60, 70 ah average amah thliah thlo na sing a pan pah tha in, a pan tu 30 nung kin i bang i hleng hmang tu thum pong sual thei maw ca khai. Na pui ca 60 le 70 laklua he a tlangpui 90 dung kin kai 100 kin khim ni hang maw ti ca khim lo ca tlok sulh le thiau. Ca a 60 dung tu he 63 la lai si ngai. Hmaikum tu kin pung tu i sang hnak thawn. A tlawm ber tu nau pai khai pahnih kin um ca, nau pahnih tu kin pung ca i hang. Cami tu tengah zei, nin lakah thil pha lo um man in nin daw tu lo ing, na thiar hlo ding asinain run na si lo ding. Nan lakah rilrawngnak a um ding. Cule na run himmi ralnam ka pe ding. Na bawm mi tein na do tu ti ca. Na au mi tein he na vang pe tu ing ti ur ngai na. Mah a sik, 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 sik ca, zirh, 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 zirh ca kin mah ṭhang kin ṭhua tu ur ngai na. Rong tau thei pa maw? Cami he tengah nangmah na zirhmi, nangmah a na daihsahmi rori in he na vang pe tu ing. Cen na tuh ding asinain na at lo ding. Aya. Ṭawngtu te i sing le ling ngai tu i sing Kawlram lamah. Tuh, tuh ca at tuh la hang midang hrang. Ca zei, olive na cil ding asinain a hriak na ngah lo ding. Sabit zu thlum na tuah ding asinain sabit zu na ing ngah lo ding. Mi tua Bible sungah, Micah 6 sungah um hna. Cami tu u le naute, Pathian hnenah ang hnak thu rel hal lo. A rawt hliah thlo pawl. Pathian in khai nin dawt leh tu lo ing a timi he tengah hmutu i sing. Cen cami lakah i thu ah lut i hang ing le. Cami ah, caman in catin um lo in tunah sual sir tu i nin bawn tu mi tu hemi niu i timi tu tengah dik zetin thil ti u, dik ngai in dik cang ngai, cuai lung pha lo le, thinlung pha lo le, tahnak pha lo, mi tah ṭaiṭau ma i, mi sik ṭaiṭau ma i, nin man niu, nin mah hnenah Pathian ah a pemi ang hnak niu he siar tu cia co men ma i, thai fak nin ei mi niu ang ngai in ei tu i, zan fak nin pemi niu ang ngai in, khuahluan nin pemi niu ah, nin nu ah, nin pa, nin fa, nin tu ah, nin mah inn ah ang niu in um tu ngaw ni, dik ngai in dik cang niu in um tu ngaw ni a timi he bawn tu i kin timi i. Amen. Cami he 2024 ah tlumpui sing lei i daihmi i. Dik cang niu in thil bawn tu i. Hemi dik cang niu a ti fangah Zakia, ei suita hmasa zara sermon pa phun sang bang, Zakia sermon, Zakia he Jesuh tawk ngah peuhpeuh ca thil dik cang ngai in bawn na. Aw, Bawipa, Rabbi, i neihnak a hrek hmuahhmuah tu mi farah zem tu siau ing. Cen mi zawl le mi zawl le patang leng khaw. Mi zawl le pang leng khaw. Cati lo i, mi zawl patang leng khaw. Cati lo deuh yang, lungbang phun a sit niu nin rel i hiam na pui. Nin zawl le tapang leng khaw i, tapang leng khaw. Tapang leng khaw. Hemi a let li in rul tu ing timi he dik cang hnak peuhpeuh i. Cami tu Pathian a tu nia kin bawn ruai hiam mi. Dikcang lo hnak hmuahhmuah hlum a cia zei. Dikcang lo hnak hmuahhmuah he hlum a cia dikcang ngai a um hang. Cuai tahnak hmaan, piran hmaan, thinlung hmaan, ruahnak hmaan. Cami niu ah Zakia bangah bawn ngah pangin khai kuan ngam lo ye in khan ye ya me. Cami nun rori he neitu i. U le naute, Jesuh Khrih kin iang cuahco timi he rapture lek i lo in leilung vum rori a ke fot tu ca kum 1000 uk hnak i. Ca, hemi ah khai cami makhai Maika khai a rel hiam mi pakhat tu cami i le kum 1000 uk hnak ah tu piran phangai amah Jesuh Khrih a kiang hrawl rori in a cawn kiang rori in kin uk ai kho. Cami ah tu dikcang hnak, righteousness, phangai, justice, dikcang ngaingai in kin uk tu i. Tun American he dikcang pa maw? Ai, kin zawl hiah hlau na kho e. Mit hmuh rori a sign thua kin zawl. Credit card tiang tang tu zawl dun hnak thotho na. Kin tun a hmang a cia, ta zut zau cia hiam ngai, shopping, very good. Kin daih daih lang a cia, bill kawi le fang tu zai, 28% ṭeih na. Za ah 28 na pung bai lo. Catang zawl hnak pa nge Bible ah a pung lang dun mai ti hnak. Kin tu ca, cami zawl dun hnak lo lek. Maw, kin ma lakah tang paisa pung a, kin ma BCCM unau tlang lakah maw, a pung in zawn tang um pang ni sing, um pang le sing a tun rori ah na tlung tlung ngiar nga um peng a lang tu lai, pe tu sek. Hetengah Pathian a daih lo hnak dikcang ngai in, cami Jesuh Khrih kum 1000 uk hnak a dikcang mi tu law pha ber maw, uk hnak pha ber a um tu mana leilung vumpui a kin hal cuahco hnak hi cen zei. Bawntu i kin ti leh thiau mi tu ngaihhar hnak neitu i, hetengah tu ninghiau hnak neitu i bang lo i, ngaihhar hnak le ninghiau hnak a dang deuh i le um hrih tu i pakhat niu i rel siang tu i le hemi he Bible a let tu tein a let har ngai man a phunphun a let i. Amah mirang pon kin sik fangin khai he love ti tu um, kindness ti tu um, faithfulness ti tu um, mercy ti tu um, grace ti tu um, ninghiau hnak, khami, faithfulness timi tu dikcang hnak, rinum hnak tin maw Falam pon in, ciang neitu i maw, i lo le, mercy timi tu ngaihhar hnak i le, ngaihhar hnak tu tlak lo pui rori he tlak ruai hnak. Daih kul nung lo pui he daih hnak. Ngaithiam tlak lo rori he ngaithiam hnak he mercy. Cami neitu i kin ti. U le naute tu nia kin ralte ngaithiam ve naw sing. Kin ma kin rel, kin ma hrangah thil pha lo roro a bawn tu te. Kin rek hiam tu tiang rori vum ah mercy aw sing. Cami he hetengah cami neitu i a cik niu pariat hnak hi kho maw i deal ṭaiṭau mi. Cami neitu i ti. Hetengah Matthai lianpui 46, 47. A lianpui, Matthai lianpui 5 a cik niu 46, 47 hnak ah, Jesuh Khrih in zei ti fangin, zeiman ti fangin, nangmah na it tu lek it le si kho, zei lawmman co tu in ruat i si. Siahkhong tein rin ciang tu bawn ve na kho. Cen na unau te lek hnukset le si. Midang hnakin a hlei in nang tu zei i cuang i si. Zeiman ti fangin siahkhon te khai a unau te tu hnukset de i. Hetengah a rel hiam mi idea tu zei ti fanga. Kin vum ah pha lo te rori he ninghiau. Kin hnawm can hiam te ling rori. Kin rel sia thliah thlau tu ling rori hrangah sawng en. Amen. Cami tu 2024 ah kin tlumpui tu hnak. Pathian a kin daihsa hnak. Hete sawn he bawn tu i. A dang te khami Egypt ram ah nin hoi, har ngai nin hoi, har ngai ti tu Pathian hrang tu har hlah e. Mangbangza nin hoi a cia, na pui cia, zei khai nam lo hmuahhmuah hlum in, mercy neitu i. Cen pakhat a bawn ruai bet mi tu zei ti fanga Pathian thawn hniacuh niu in feh tu i. Hetengah hniacuh nun i lo a cia nin rel ang mangbang khul. Bible a ngan dan in Jesuh Khrih thawn hniacuh in feh tu i. Zeiman lingawi sim. Kin ma niu a hniacuh hnak tu a ṭuh. A hmaan lo. Kin hniacuh ben tawk tu tlawm niu tu. Kin ang caan le level pakhat tiang tu. Cami hnuah tun hnia cu lamlam hlah sing. Hnia Satan a kin hnawm can hnuah Eden a i kin tlun hnuah tu hnia cu ben pakhat khai um pa sing maw? Hngal por ni niu lo lek yang sing. Tisa dan in minung pianzia man a hnam in maw, pa man in maw, cithlah suang man a thinfual deuh tu kin um in a pui ca hnia cu ben ngangai um lo i sing. Cami man a tengah zai a relmi tu, aw, ninte Israel mite, nin tu, nin maniu a hnia cu dun thil lo man, hnia cu tu in kum 40 khai nin khor cia ben cuang lo man in tun pan pai tu Pathian thawn hnia cu niu in feh tlang tu i kin Pathian he hnia cu mi i. Amen. Zaiman Filipi a lianpui 2:8 siar tu i lai. Amah rori he hnia cu i minung pianzia kengin amah le amah hnia cu dun i thih tiang rori in thu ngai ai cross thih hnak tiang tuar i. Hallelujah. Cami Khrih thawn a feh tlang hnak he na rel mi tua kin rualpui pha ber Jesuh tiang sing kho. Cami a hnia cu hnak tel na. Jesuh Khrih hnia cu hnak thawn nin mah he feh tlang tu i. Cami fanga Pathian nin vum ah ang tu i, Pathian thawn hnia cu niu in feh tu i, Peter kuat khat a lianpui 5 a cik niu 5-6 ah Pathian in mi puarthau pawl a dokal i, mi tangdor pawl hnenah zaangfahnak a pe. Curuangah tikcu te i a lo khaisan theinak dingah Pathian kutcak hnuai ah tangdor uh. Cami tu kin lut 2024 ah kin tlumpui tu mi, mi tua kin thlum tu mi tu rel zau i sing, tuna kin tlumpui tu mi te tu he mi te i le Pathian a kin daihsa mi. Jem a lianpui 4 a cik niu 10, Bawipa mithmuh ah hnuai dor uh, cule anih in a lo khaisang ding. Jesuh Khrih in an hua hlun tiah, ai sukhai khawngsawng leader, hotu i hiam tu nin vek sen ai hnia ah um tu seh. Camana Christian nun tu servant leadership te, hnia cu hnak sal lungput rori a kong hoi dun hnak te. Caman tu nia ah hnia cu aw sing, mi hnia um ben aw sing, um ben lo na sing. Ben hlah sing, mi a pakhat niu kin ai nupa hau dun timi khai ngangai tu hnia cu dun lo man na sing kho. Nupang in khai mah ca niu in keimah rong suak hnak ai ang si ti pungsan deuh a, kin kalh cio ve de nai si kho. Maw, a ti lo maw, kha ti lo maw, ti dun hnak he hnia cu lo. Cati pan pasal in keimah cawm cop ti hiam hnak maw, Kawlram concept na kurh sudang, na tun na sirh tu in kho. Zai hnia cu pa maw cami he, hnia cu i lo, nupa kin buai cio, biakinn thleng hlan pa maw, phul liau Pathian thang phat lo a Satan thang kin phat ngah cio mi tu zai ti fanga hnia cu lo ma niang sing. Pakhat tel in hnia cu sing lai buai hnak um lo lo lo. Na pui ca hnia cu ti ca thinlung ah dah meng in thleng fang tun tu khawm tu man tiang khai phan cuang lo. Ca khai tu pu su re. Cami tu phakar timi i. Kha, camana he tengah hnia cu niu in um tu i tiin kin rel i a pha ngai hang ca kin hlum tu hnak te le kin keng tu mi te. Thil pathum niu um a ca. Pakhat hnak ah dikcang niu a um. Dikcang niu a bawn, dikcang niu a nung. Pahnih hnak ah mercy nei, ninghiau hnak, mi ngaih har hnak rori nei. I lo im, Jesuh Khrih in zeiti i dan hmuahhmuah ah thupui ber tu dan thiam pa rori a zawt fanga, dan thiam dan zirhtu pa, Farasi pa a zawt fanga, zei i dan hmuahhmuah ai a thupui ber a ti fanga, zei na Pathian he na nun hnak vek sen, na cak hnak vek sen, na ruat hnak vek sen, in it tu. Cen a pahnih hnak tu nangmah na it dun bangin na inn hnen it tu ve. Oh, cami na, cami mercy ngangai. Cami u le naute nin relang hei. Phaniu i ngai cu ki phaniu in nin relang. Pathian it hmaisa peupeu hlah le si zei dan pakhat khai hlun thil hlah a si. Har ngai na. Hei dan uar rauhrauh kin um pang om tengah. Dan hlun kul rauhrauh kin um pang om. Pathian it hmaisa lo in dan pakhat niu khai hlun thil hlah. A Moses dan khai hlun thil hlah. Moses lek hnen ai i lo, Israel te hnen ai thawi hnak dan te, dan te rek 613 pakhat, vai khat vai hnih tu hlun thil in a pui ca. Hlun thil lo i. Camanin a ling mana it dun hnak hmaisa tu seh. Pathian he it hmaisa, ca ben fang a hiang cingkim he it ben i sing. Cami he hetengah a relmi i hang, ca ben aw sing, ben lo na sing, kin nun cek exam, sami buai phi cuk a sing, tun i rel hnak te kin bawn mi pazai um i. Phaniu ruat dun cuk a sing, kin thlun ben mi zai um i, um lo i, a zak ci, a khia, a pheh pha khai um lo, um lo, um lo i ti ngawn a sing. Dik cang niu nung aw sing, lam lam, zai, dawrai pawa niu rin tlun kin hiam ngiau i lo im, a lon tu pah ngawn tia. Dik cang lo hnak pa nge. Ca zai i, au thi kin daih ze man zai, per lo pui rori khai zai, tau meng a ca au thi lang. Ca tang. Dik cang lo pui, Pathian hmai ah, Pathian min hmuah. Ṭin ṭawng hman lo, tahnak hman lo pui, bawn lang hlah sing i le, hnia cu aw sing lam lam, tun nia tang hau dun pazai um na tu, zau hang ni sing. Maw, kin tlawm lo thei. U lian ngawn amah lek um man, ai su khai hau lo khai thei maw. Kha, a tlangpui thu in hau dun, hnia cu lo i sing. Cen zai i, mercy nei aw sing, kin ral te it peuhpeuh aw sing, mi ngaih har peuhpeuh aw sing, kinmah it dun bangin mi it, mi ngaih har peuhpeuh aw sing, ngaih har peuhpeuh le sing kho mi he rel murh mau tu lo i sing. Ning hiau tu i sing. Hemi nun he nei kin kul ngai na song en ben tu hnak ah tu. Aw, i rel a ning hiau kul dan amah le mah hmu dun. Aya, poi dan, keimah le i feitan nawn lo. Keimah le lo, i pha lo peuh hang tu, a nia rel kul tu dinhmun amah ai camsiatnak tuah kei he i cang tu a poi ngai ti thil hnak Bawipan kin pe tu seh. Lingthiam mawi sim i rel hnak, he ti lam teu i kho maw? Cami fang a ral he song en peuhpeuh thil na si. A lu vum ah thil pha, mai pha, pe ben peuhpeuh sing. I hang, ciang te tu bawn thil lo manin, Pathian in khai kin ling cia i cami te kin bawn thil tu lo ti tu. Kin dik cang lo, hnia cu lo, mercy nei lo i sing. In a pui cia, cami hmuahhmuah kin nei thil hnak tu in him, in Christ. Jesuh Khrih song ah cami hmuahhmuah nei tu ah Bawipan kin thluk i. Amen. Cami kin nei hnuah, Jesuh Khrih kin nei fang a, cami te he ni siar ciang rau hla kin rem thlia hlau he, vai khat pa kin pha tu i cuang lo. Dik cang niu a um hiam hnak he, song ah ciang rau hla kin khing thlia hlau, kin hau thlia hlau, mana kin hiam lo a rei fangin tu. Dik cang ngai nung he a hiam sawn. Sual ta in sual lo a hiam sawn. Hnak he ca fang a kawi hang. Cami he he tengah Jesuh Khrih song in Paul in rel a cia, a pertu tu keimah i lo ing, keimah ah Pathian ai ning hiau hnak in per sawn i, cami he kin phan hak iang. In Christ, Jesuh Khrih song ah he dik cang ngai nun hiam, tunai kum 1000 uk hnak mi tuak hai reling le, cami song ah kin tlum hiam hnak tu dik cang hnak man ang e, dik cang ngai a cozah nei tu, dik cang ngai mi hmuahhmuah nung tu, cami tluk ah a hiam, cami tu hnak ah tu zai in Christ, Jesuh Khrih song ah kin um fang ah, ciang rau hlam hmangin nun kin cuk a cia dik lo hnak, pawa tlun hiam hnak hai um lo hang eng kho. Camah per lo hnak ngah khai kin hiam lo hang. Ka i hiam lo peuhpeuh na tun. Ei, nin ling lo in paisa ngah tu dan a tham ze, vai khat vai tu ruat ngah ve te. Phone niu set zuk de ang khon ni khat ah vai thum vai li set fangin tu a tlawm ber 100, 120 tu i lut tu ca nin ling bul hna ai si. Ca i lo le online in business bawn thil dan khai a tam ngai nei nang. Heteng office niu a tawang kho thik thik tiang kho. Thla khat ah 6000, 7000 um. La lang thil. In a pui ca i hiam lo. Zeiman i na i lo. I na i pemi tu Pathian in kawhhran he phaniu sik tu. Piangthar lo te, piangthar tu rori Pathian thutak i cuk tu. Naupang ni niu te, it hnak thawn, nin vek sen in it hnak thawn sawng en tu. Pulpit niu he thianghlim niu ah i hmang tu ṭiau he Pathian a i ruai man. Ciang te he ling na pui bawn lo ing. Ce he cua kha i bang leh thiau ing kho. A bawn ben cuang kha i cuang hlah ang. I song ah Khrih um fang ah a songlawi sawn mi i ling fang ah a songlawi lo sawn tu hlum thliat lo ing. Cati ang i le dik cang hnak he, ca fang ah Jesuh Khrih kinmah um fang, u le nau te tisa kang tum tu lai ngah lo amama si na sung amama i. Zeiman kin pha lo ang e minung tu dan khai he maw it hnak tel lo in, ciang rau hla hoi hnak tel lo in, thlun tu tu tel ṭau lai na cawl amama i. Ca James song ah tu zai i, a pakua hlun a cia pakhat hlun lo fang a vek sen hlun lo thawn a bang i ti le thiau lon loi si. Ni khat ah vai zai kin sung ni maw? Camana hlun lo hliahhlo sawn kin um cia, zei sawn him i ti fanga Jesuh Khrih sawngah kin um fanga kin him i. Jesuh Khrih sawngah he dikcang ngai a um thil i sing cen, ninghiau hnak hai cami pah hang e. U le naute, Jesuh Khrih sawngah um peupeu le sing khaw mi ninghiau hal na sing, hell feh hluahhlo hmu in mitthli tlok hluahhlo ben na sing. Amen. Caman rauhlapai it hnak um lo hrimhrim in hemi mercy zah ngai hnak he um lo i. Mite hell feh hluahhlo i ti he kinmah lakah khai khangphawk hnak hleng cang a ummi khangphawk hnak a hmaan tu zei ti fanga kin unaute ngaih har de sing, ngaihsun ur de sing, hell feh ai khaw timi ngaihsun ur hnak taktak. Tun sana pastor per, evangelist per, rauhlapai au hiam hnak hai nei lo, au tum hnak hai nei lo, mah doctrine, mah theology hmaan sawn, ling sawn ti men mah Pathian nak hin per tam ze mah na hawk in cak thil lo. Cati lo a zah ngai hnak taktak, hell feh liau muai khaw, hell feh ngangai muai khaw tia pumpet hnak, it hnak taktak, Jesuh Khrih sawngah it hnak peupeu, in Christ, Jesuh Khrih thawn a hmun khat feh mana a kawi mi taktak tu Pathian in hmuifu pe ṭiau de. A thei khai dak i ca fanga amah hmangin piangthar hnak suak tengteng na ciangte. Cami he ralring ngai khai kin kul. Tun san tu fim san a cia, online san a cia, zir san a cia, a cami pauh. Pakhat niu nin rel lo luang. Tunlai online ai zai Halkha pawn ai naupang thah niu ai a hming khai ling na pui catin ling tung aw ni lai. Pastor te, kawhhran te ṭhua tek catang nin angawm. Hmaan chek a ruat awi sim. Iye a pong angin amah tang tah sing lai pazai. Pazai tling ni. Nin relang dodal hnak ṭhua, mi ṭhua, mi daw lo, lu parh sek, hngawng tan sek tiang he Pathian in, Pathian he na i awng lo hi. Cun ordain pe tiang tang tu USA ah lingawi sim Southern Baptist he conservative ah tu pawlkom a lian ber i khaw kin khai um i sing khaw cami ah Southern Baptist in kum 3 fangin, kum 5 fangin, kum 10 fangin pastor per hnua fang lek reverend pe tu tiang um lo na. Ciang rauhla in hriak thihmi he upa te in bo committee te putar puipui Pathian mi ngaingai, Pathian aw, rauhla aw za ngaingai te a interview bawn na cia nazi 3 maw, i lo le ni 2 song maw, ni 3 song maw, si ka cia interview aw hemi tu kin thin khing ze ciang rauhla hmang tu rori mi, ciang rauhla hriak thihmi ti he ordain pe de na, ani te tu reverend ti khai uar hla, ordain ti. Kin thuling hnak he a tlawm ngai. Khiangte he kawhhran pha hnak khai i cuang hang lo, amah te pha hnak khai i cuang hang lo. I rel hiam mi tu zai it hnak taktak Jesuh Khrih song sawn ah tu rauhla pai it hnak nei a cia thuthang pha, grace, gospel thuthang pha niu Jesuh Khrih a au hnak thuthang pha niu rel le sing khaw cami a ciang rauhla in convict na per a cia piangthar cami he ordain hnak peupeu sawn niang. Amen. Cami he mercy nei tu i ti. Ca ben ne ta berai khami khai zai i hnia cu timi khai kin maniu an hnia ti niu a um tu ngiau lai na thin tu por ngiau thau thau ai. Ti niu in um in khai thin tu por pah thau thau na. Cati i lo a zai i Khrih thawn, Jesuh Khrih thawn a feh tla ngaingai fanga hnia cu hnak taktak um i. Amen. Camanin in him, in Christ, Jesuh Khrih song lekin kin te he kin pha thil i ti he hmu thil i sing. Caman hemi Maika ai a thupui bermi tu ngai i, phaniu in ngai tu i, a cik niu pakhat pa in ngai tu i, ngai thla u. Kin pawn ah tu ngai cuk i, ngai cuk i, ngai cuk i, a bung cang a ngai cuk i, ngai cuk i ti le u le naute tu nai kin rel hnak te he ngai. Cen amah Hebrew pawn ah ngai cuk i a ti cang fang a nunpui cih hnak tel ci khawng le pan bangin. Camana ling tu i, ngai tu i, fehpui tu i, nunpui tu i ti ca i le hemi te he nunpui a sing. Cami nunpui ngai hiam lo te tu zai i ti fanga dantat tu ing, ai tu na pui kham tu lo i, zai sawn ril tu i si, cing tu na pui at tu lo i, thun tu na pui zai komin khai pung tu con. Hei, 2023 ai kin duhham hnak te si ka sing khaw, zai za ngai sing. Kin bank ten nin thluak a dak cuk selai. Kin bank account a zeizah khawl ngai sing. Kum thar ah, tun kum tu 2030 dung tu thau thah niu in dah ang. Ti lo sing. Tun kum bau khaw zeizah ngah i sing, zeizah ngah lo na sing. Cami, caman in u le naute 2024 ah tu kin thau peuhpeuh hnak tu Jesuh Khrih tu seh. Jesuh Khrih sawngin kin thau peuhpeuh tu seh. Jesuh Khrih sawngin hi a cuh peuhpeuh a sing. Jesuh Khrih sawngin dikcang ngai nung peuhpeuh a sing. Jesuh Khrih sawngin mercy zah ngai hnak nei peuhpeuh a sing. Thuthang pha kin vek sen vuma Bawipan hmuifu kin pe tu seh. Nin ma nei hlah.